Olá, dader kmanek maluk ouvintes no telespetadores, e bem-vindo novamente mai programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras ida nia laran ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e mós ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian iha rai-laran mós rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e. Ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak, ne'ebé bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores, relasiona ho mudansa klimátika iha Timor-Leste, tuirmai ita sei bá dada lia hamutuk ho Señór Hélio Guterres, nu'udar prezidente do Instituto Petróleo e Geologia, no mós Señór Elias Cabral, nu'udar diretór ba Divizaun Investigasaun Jeolójika. Dader kmanek. Dader kmanek. Dader kmanek, prezidente, no mós diretór. I ita-boot na'in-rua di'ak ka lae? Di'ak, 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 graças a Deus. Di'ak, karik atu hahú, ha'u hanoin ita-boot na'in-rua karik bele, hotu mai husi instituisaun ida de'it, karik bele introdús uitoan nia ezisténsia, Institutu Petróleo e Jeolojia nia ezisténsia durante ida-ne'e, karik prezidente. Ya, bondia ba ita hotu, uluk nanain, lori Institutu Petróleo e Jeolojia nia naran, ami hakarak hato'o agradesimentu wa'in ba oportunidade di'ak ida-ne'e liu ba iha programa Dader Kmanek, ne'ebé ami bele mai to'o iha ne'e, bele ko'alia uitoan kona-ba instituisaun ninia lala'ok, i liuliu ba programa ne'ebé, ou ba akontesimentu ida ne'ebé mak durante ne'e institutu identifika. Atu dehan loos, ezisténsia instituisaun nian ne'e moris iha 2012, finál 2012. Ninia misaun, ho nia dekretu-lei orgániku ida, 33, númeru 33/2012, de 18 de julho. Maibé komu buat ne'e, instituisaun ne'e moris ikus, iha tinan ikus, entaun ninia atividade tomak hahú iha 2013. Entaun, ba agora, ami foin mak iha 6 anos ou 7 anos de idade. Oke. Ninia ezisténsia ne'e atu halo saida, razaun de ser ne'e atu halo saida, entaun misaun prinsipál. Misaun ami iha ne'ebá, tuir dekretu mós iha, ami mós haree rasik instituisaun nia ezisténsia. Misaun iha tolu. Ida, atu haree ba rekolla dadus sira, ita-nia rikusoin sira, desde 1800 e tal, ema husi liur mai tama tiha ona. Sin. Entaun rekolla, misaun primeiru rekolla informasaun sira tomak, dadus, mapas, artigus ne'ebé mak hakerek kona-ba ita-nia rai Timor, liuliu iha parte rikusoin nian. Rikusoin, ita bele dehan rikusoin mina, gás, minerais, bee, bee manas, buat sasán sira-ne'e. Misaun segundu, segunda misaun maka atu ita rasik, bazeia ba ida primeiru, ita rasik buka ho ita-nia matenek, ita buka tuir loos ka lae, iha ka lae. Entaun, ita-nia timoroan, ita-nia jeólogu sira mak halo estudu ba iha área peskiza, liu hanesan agora daudaun, ita, ami iha ne'e diretór Elias para halo investigasaun ba petróleu, minerál, gás, no mós fatuk sira seluk ba konstrusaun, no mós iha ornamentál nian. Ne'e, ida-ne'e misaun segunda, i misaun terseira, atu buat hotu ne'e iha para atu fó ba dezenvolvimentu nasaun nian. Tanba ne'e instituisaun públiku, fó ba nasaun. I atu fó-hatene mós katak instituisaun ida-ne'e hamriik iha Ministériu do Petróleu i Minerál nia okos. Ami agora daudaun ministériu, iha de'it ministériu interinu, maibé ami-nia ministru indizitadu ne'ebé mak iha, ami sempre iha kolaborasaun ho nia. Ne'ebé, ida-ne'e mak ami misaun, kona-ba atividades, ha'u hanoin mós iha buat ruma mak ami sei hato'o tan, maibé ami-nia atividade prinsipál mak peskiza. Espera katak ho ministériu mais indizitadu, mas la impede ita-boot sira-nia servisu durante ne'e. Espera katak buat hotu bele ladu. Maibé ohin ita-boot esplika kona-ba rekolla dadus ne'ebé mak eziste Timor. Ha'u fila fali ba iha señór Elias hanesan investigadór, ao mesmo tempo iha diresaun ba divizaun investigasaun. Investigasaun. Relasiona ho saida mak ita-boot, durante ita-boot sira rekolla, relasiona ho ita-nia, saida mak eziste ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Karik ita-boot bele esplika kona-ba ida-ne'e. Oke, di'ak, dadus sira ne'ebé ke ami rekolla maka dadus sira kona-ba artigus, artigu sira ne'ebé ke hanesan ohin prezidente temi tiha ona dehan artigu hirak ne'ebé ke ko'alia kona-ba jeolojia Timor, Depois, ko'alia kona-ba rekursu minerál Timor, ko'alia kona-ba rekursu de petróleu Timor. Aleinde ida-ne'e mós, la'ós ida-ne'e de'it, mas ko'alia mós kona-ba riskus ne'ebé ke iha akontese iha Timor, ne'ebé ema halo ona investigasaun, ou ema halo ona estudu. Husi ida-ne'e sai hanesan referénsia ba Instituto do Petróleo e Geologia, hodi IPG hala'o nia vizaun ba oin, hala'o nia misaun ba oin. Di'ak, hanesan ohin ita esplika kona-ba ita-boot sira-ninia peskiza ka investigasaun ne'ebé mak halo bazeia ba dadus ne'ebé maka ita-boot ohin temi tiha ona katak. Karik bele esplika uitoan risku saida maka bele afeta ka bele akontese iha ita-nia rai? Em jerál, risku sira ne'ebé ke afeta iha ita-nia rai maka karik orsida prezidente sei aumenta. Nah, primeiru, baibain ita haree buat ida rai-halai ne'e. Sin. Ne'e iha, depois segundu mai maka ko'alia kona-ba rai nakdoko. I iha mós buat ne'e, ko'alia kona-ba tsunami tasi sa'e uitoan, mas ha'u, tuir loos ha'u iha divizaun investigasaun jeolójika, ami sei iha divizaun ida tan. Oke. Ne'ebé ke ko'alia kona-ba risku de jeolójiku. Iha ha'u-nia responsabilidade, ha'u só ko'alia maka kona-ba rekursu minerál, rekursu petróleu, depois, geological mapa jeolojia. Ida-ne'e, ne'ebé ko'alia kona-ba ida-ne'e, orsida karik. Ya. Oke. Katak em jerál, ninia risku ne'e bele ba iha dezastre naturais sira. Atu ne'ebé bá. Maka, oke. Ne'e, estuda jeolojia dala ruma ami sempre dehan ita riku iha rikusoin. Maibé ita mós riku iha risku. Sin. Ita riku iha rikusoin, maibé riku mós iha risku. Riku mós iha risku. Ida-ne'e ami dala barak dehan tanba notísia sira sai barak, ita hotu hatene maka rikusoin. Haluha tiha risku. Risku. Eh? Entaun, buat ne'ebé ami halo, hanesan ohin ami-nia diretór aprezenta, ita iha divizaun tolu, divizaun ida maka jeoinvestigasaun, ami bolu jeoinvestigasaun, jeolojia, investigasaun jeolójika. Oke. Ida geohazard division, divizaun ba hazard de'it, ida-ne'e mak karik iha ligasaun uitoan ho mudansa klimátika, ami bele ko'alia uitoan. I ida tan jeoinformasaun. Entaun, ida buka, ida estuda, ida buka halo estudu rikusoin, ida buka halo estudu rikusoin, risku, i ida fali tau hamutuk informasaun. Informasaun sira. Para sé de'it mak bele atu presiza informasaun sira-ne'e, ita divizaun ida toma konta loos ne'e. Toma konta loos ne'e. Ema ida-ne'e, ami mós agora daudaun halo ona online, sasán saida mak iha, ba ema sé de'it, tanba ita klik de'it. Ita klik, bele haree, se ita hakarak zoom in, zoom in, ita iha online, bele. Agora, ko'alia kona-ba risku, ne'e dala ruma ita hanoin kona-ba esplorasaun ne'e risku. Oke. Maibé antes esplorasaun ne'e risku ne'e duni, ita-nia rai ne'e de'it mós risku iha tiha ona. Eh? So, ami-nia diretór temi, estuda rai, estuda mós saida mak akontese iha rai leten. Para além de saida mak rejista iha rai, buat rejista iha rai mak ita dehan minerál sira, manganês, mármore, limestone, kalkáriu. Buat sira ne'ebé mak rikusoin, rejista. Mas risku buat ne'ebé akontese iha rai. Akontese ba. Hanesan rai halai, ne'e akontese ne'e bum ba kraik. Agora, ita iha divizaun ida-ne'e, ita mós halo estudu ba risku. Ne'ebé, se to'o iha ne'ebá kuandu loron ida iha esplorasaun, ita iha esplorasaun, ami sei bá haree tuir. Se ke oinsá, hasai ke oinsá, maibé agora seidauk esplorasaun. Seidauk. Ita iha tasi laran, tasi laran ho ona ida-ne'e, ita-nia entidade ne'ebé mak loos haree tuir hela mak ANPM, tanba sira regula, sira haree tuir risku sira. Mas ida-ne'e, buat ne'ebé mak iha tasi nian. Ami sei to'o iha ne'ebá maibé la'ós halai ba risku, negosiasaun, ita haree ba risku natureza. Natureza. Risku, nian. Ami bolu liu risku jeolójiku. Oke. Risku jeolójiku tanba iha risku natureza, ida kauzas naturais. Mas risku jeolójiku iha rua tan. Ida risku naturais, ida kauza husi ema. Ne'e ami bolu dehan riskus artifisiais. Oke. Eh? Hanesan saida mak akontese Dili kuandu besá. Sin. Ne'e ami tau ba iha riskus artifisiais. Oke. Entaun, buat sira ne'e agora, se dala ruma iha pergunta ruma, bele responde, maibé dehan de'it risku lubuk ida. Kauza prinsipál rai nakdoko. Eh? Oke. Rai nakdoko. Rai nakdoko. Ita-nia rai Timor, iha, ita tau iha ne'ebá ne'e, ami bolu dehan tama iha Ring of Fire, ou Anel de Fogo, em português é Anel de Fogo. Entaun, husi Jawa, husi Sumatra, tun mai, tuir Jawa, tuir mai Sumba, Sumbawa, Bali, sá tuir be, ita-nia Timor, sá tuir Bali, Seram, sá to'o iha ne'ebá, bá to'o Japaun, Japaun, Xina sorin, tun fali ba iha Méxiku, Méxiku tun fali mai iha Chile. Ita-nia rai tama iha Anel de Fogo, Ring of Fire. Katak ita mós tama iha risku, kuandu iha risku, akontese iha Indonézia, ita mós kona, kona. Bá to'o iha, oke. Sin, sin, tama ida-ne'e, mak ita-nia rai sempre nakdoko. Vulkaun la iha. Sin. Vulkaun iha leten. Maibé tanba vulkaun kuandu sá halo buat ondas, entaun ida-ne'e afeta mai ita-nia rain. Agora, ninia konsekuénsia husi ne'e saida? Dala barak ita ko'alia, ami sempre, ami jeólogu sira, ami sempre dehan, la'ós atu defende projetu, la'ós atu defende konstrusaun sira. Maibé atu dehan ne'e, tanba dala barak ita fó sala ba iha konstrusaun, dala barak ita fó sala ba iha kualidade de ema servisu, maibé ami-nia haree la'ós ida-ne'e. Rai nakdoko duni, loke hela kuak, kuandu udan tau, ne'e tun hotu. Ne'e ita tesi husi ne'e, tesi ba karin bale ita haree hela, maibé ita kestiona hela de'it enjeñaria, kestiona hela de'it kualidade do projetu, maibé hun ne'e rai nakdoko. Oke. Ne'e sá ba Aileu mós hanesan iha basar ida antes tama Aileu ne'e. Agora tun tan tun, agora ami haree, ami monitoriza hela, uluk iha de'it 5 centímetros, agora ba ona be 50 centímetros, ba 1 metro. Aas tiha ona, estrada tan hanesan eskada. 45 centímetros. Entaun, dehan katak, ezatu. Iha de'it tinan ida-ne'e laran, estrada ne'ebá halo seidauk, prontu, halo to'o rohana, maibé estrada 1 centímetro, 50 centímetros tiha ona, atu bá metade de 1 metro. Ne'e dehan saida? Estrada sei seluk loos hela, ida-ne'e monu fali. Ita risku hela. Entaun ami halo estudu. Agora, ami halo ne'e bazeia ba saida? Ita mós kontente ho ezisténsia instituisaun ne'e. Em 2014, pela primeira vez, institutu servisu hamutuk ho Universidade Southern California, husi Estados Unidos. Ita planta ita-nia seismograf. Ida-ne'e mak atu rejista, kapta, no rejista ita-nia rai nakdoko sira. Iha ualu, ami planta haruka rai Timor, to'o Oekusi, no mós Ataúro. Entaun, ida-ne'e ita bele dehan ami, husi instituisaun jeolójiku, instituisaun petróleu ne'e, ko'alia dadus. Oke. Ita ko'alia dadus, i buat akontese duni. Oke. I ami mós identifika mais do que 100 vezes. 100 vezes, 100 kali, rai nakdoko, ita la sente. Tanba di bawah 3 magnitude ita la sente. Ita la sente. Oke. I ba leten ita sente. Entaun, ne'e risku sira ne'ebé mak ita iha, para além de risku sira seluk, hanesan bee-maran, ne'e ami mós identifika hela tan hanesan bee-maran, tempu bailoron naruk, tanba saida, buat sira-ne'e ami sei esplika. Tanba ita mensiona kona-ba bailoron naruk, ami mós hakarak husu mós kona-ba bailoron naruk. Ita haree, ita iha Timor-Leste, iha Dili. Ha'u hanoin katak ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela ita-nia dada lira ne'e sente rai manas. I la, katak tinan ida-ne'e fulan hanesan, la hanesan ho tinan kotuk ho fulan hanesan ne'e, iha udan, agora ita tama bailoron naruk. Karik ita-boot sira iha divizaun tolu, iha divizaun ida mós ko'alia kona-ba klimátika. I hanesan prezidente, karik ita bele esplika uitoan, neste momento Timor-Leste tama hela ita bele risku iha bailoron naruk. Nia afeta ne'e husi saida saida. No nia konsekuénsia saida mós sei mosu ba ita Timor-Leste iha tinan oin ka iha fulan ida nia laran. Hanesan institutu sira ami dehan, ami estuda liu ba jeolojia, ami la tama iha klimatolojia ho be, buat ida, jeofízika. Ne'e tama jeofízika ba iha, ami bolu dehan perkiraan cuaca, ne'e entrega ba iha, saida. Maibé ami haree husi pontu de vista jeolójiku. Pontu de vista jeolójiku. Buat ne'e ami haree, i ida-ne'e akontese mundu tomak, ema ko'alia global warming, mudansa klimátika, akesimentu globál. Ne'e, iha tempu balun, iha tempu balun de'it, ne'e? Tempu balun. Tempu balun, bele iha durasaun ema nia moris, tanba ita moris la to'o 100 anos. Ne'e? Ne'e durasaun ida ne'ebé mak ema dehan tempu badak. Maibé ami jeolojia ne'e tempu badak. Tanba ita moris la to'o 100 anos, la to'o 100 tahun. Entaun, ba iha jeolojia ida-ne'e siklus ida de'it. Uluk akontese tiha ona. Uluk akontese tiha ona, tempu bailoron naruk, udan menus, i tan ida-ne'e mak agora ita riku iha petróleu ne'e. Buat ne'e lori tempu uitoan, maibé haree husi pontu de vista mak klimatolojia nian, sira-nia era be klima nian, haree husi mós jeofízika ba iha be perkiraan cuaca nian, ida-ne'e afeta. Tanba saida? Afeta ba ita-nia ema moris nia, ninia moris loroloron. Ba jeolojia ida-ne'e la afeta, tanba ida-ne'e ne'e siklus ida de'it. Siklu ida ne'ebé mak tenke akontese duni. Se bailoron sei naruk, udan-been loron ida sei menus, bee rai okos loron ida sei menus, i sei iha mudansa ida. Boot. Ne'e, hatene katak ida-ne'e tenke akontese duni. Tenke akontese. Maibé iha ka lae dalan ne'ebé maka iha atu ita bele prevene katak tanba nia se bailoron naruk, nia afeta la'ós uitoan. Ba sasán, katak iha relasaun hotu ba ema nia moris, animál, ba hotu-hotu. Ba iha ka lae se karik ita hatene, ita bele prevene husi asaun ruma ema nian. Natureza nein kontra nein prevene, adapta. Liafuan loos, adapta. Ita adapta de'it. Adapta de'it oinsá. Se tempu udan-been naruk. Dala ruma ami mós ida-ne'e ami bá ko'alia hato'o ba iha Konsellu Ministru ne'e. Halo tanke barak. Bee sira mai ne'e tanke barak. Tenke tau siap-siap ona ba. Ida fali tan, iha parte balun ne'ebé mak labele tau ai, lalika tau. Ou iha parte balun ne'ebé maka ema labele hela, labele hela. Ba ami, dala ruma, haree daudaun iha buat akontese iha Dili laran. Ema dehan, bee sa'e, tanba selokan la iha. Ou tanba selokan ki'ik, saluran ne'e, ki'ik. Mas ami jeólogu, haree buat seluk tiha. Aumento da população. Oke. Aumento da população iha Dili. Agora está 200 mil pessoas, ita ne'e, buat ne'ebé ita haree sensus 2015 nian. 200 mil, agora 290 ona, ba 300. 200 mil, não, 290, sá ona. Ne'e dehan saida? Udan-been kuandu tun mai iha fatin tolu. Ida evapora, penguapan. Ida eskoamentu, ida tama rai laran, absorsaun. Agora, buat rua ne'e, rua, evaporasaun buat ki'ik de'it, dala ruma haree alkatraun udan tau nia, suar uitoan de'it, sa'e fali uitoan de'it. Oda suli ho be absorsaun, mak afeta ba iha bee sa'e iha Dili laran. Agora, komu aumento de populasaun, fatin hotu-hotu Dili laran halo uma. Pavimentasaun halo simentu, buat sira-ne'e hotu. Selokan tenke ki'ik. Agora, iha foho lolon mós, ai tenke tesi. Tesi. Ema hela sa'e ba hotu. Entaun, taka tan fatin ruma ne'ebé mak bee loloos ne'ebé barak atu tama iha rai okos. Labele tama, labele tama ona tanba uma sira taka hotu ona leten. Uma sira taka atu kona kalen, de serteza bee halai ona ba iha rai leten. Rai leten nia labele tama ona ba rai okos tanba simente nakonu. Ou aspal. Entaun nia tenke halai ona rai leten. Entaun absorsaun menus ona, tanba rai laran menus ona. Entaun halai ona rai leten, konsekuénsia bee sa'e. Nia labele tama ona ba rai okos, nia tenke halai ona rai leten. Entaun selokan sira-ne'e nakonu hotu. Ita bele haree de'it kuandu udan monu rai ona. Dili, udan monu rai, 5 horas de tempu, iha Caicoli nakonu. Nakonu. Iha Palásiu União Sori ne'e mós nakonu. Tanba saida? Taka hotu ona. Ema hela taka ne'e hotu ona, bee atu tun ba rai okos, labele. Entaun, ida-ne'e konsekuénsia mós ba ita-nia ke, ami baru loron ida, menus bee. Ami mós identifika daudaun ona, bee kuandu la tama ona, tasi-been hahú tama fali mai. Tama fali mai, oke. Husi okos, ne'e? Entaun, ida-ne'e sira-nia risku sira ne'ebé mak ita iha, inklui buat sira ne'ebé mak agora akontese hela, afeta uitoan ba iha bailoron naruk. Buat sira ne'e hotu. Oke. Oke, interesante tebes, tanba ida aumenta, ita la haree husi parte ida de'it, haree parte hotu-hotu, kuandu oinsá mak risku ne'e akontese. Maibé haree fila fali ba ita-boot hanesan investigadór. Ita haree kuandu ohin bee sa'e, iha wainhira akontese udan. Ne'e la'ós ita sala de'it iha valeta ne'ebé mak ki'ikoan, maibé populasaun mós. Ka durante ne'e ita-boot sira peskiza haree ba populasaun. Indiretamente ita dehan katak populasaun mós kontribui indiretamente ba iha bee sa'e ne'ebé mak akontese iha Dili laran. Ita-boot sira durante haree peskiza ou haree situasaun ida-ne'e ne'e, iha fatór seluk tan ne'ebé mak afeta ou influénsia akontese inundasaun ne'e? Sin, hanesan ohin dehan, ita-nia Dili, ema ne'ebé ke hela ne'e, kuaze ladún luan ida. Depois, iha sa'e ba iha be foho leten ne'ebá mós, ema agora daudaun komesa hela barak ona. Signifika katak ema sira ne'ebé ke hela iha foho ninin, depois be maioria sira kuaze halo bee dalan ne'e, ita halo bee dalan liga hotu tun mai iha kraik. Ida-ne'e ida. Depois, segundu, ita ko'alia kona-ba bee sa'e. Maioria ita halo uma iha Dili. Maioria ita halo uma iha Dili ne'e. La iha buat ida be, saida, jardín. Oke. Para nia funsaun ne'e atu halo saida? Funsaun ne'e atu halo buat ida ema bolu dehan, resapan air tanah. Oinsá para bee ne'e tun tiha ba rai, bee ne'e tun ba rai-laran, oke. Mas komu buat hotu-hotu, uma mós komesa barak ona, depois bee mós ita, hotu-hotu ita dala barak ne'e ita liga tuir saluran sira, estrada sira-nian, entaun, bainhira kuandu debit bee ne'ebé ke, udan bee ne'ebé ke tun, nia maka'as, entaun nia bele, bolu dehan meluap. Nia sai banjir. Depois, la'ós risku ba ida-ne'e de'it. Di'ak ida aban-bainrua mós, ita risku mós ba bee moos ne'ebé ke iha Dili laran. Tanba saida, agora daudaun ne'e tuir be, ami-nia be, pontu de vista de jeolojia, ami hatete katak, bee sira ne'ebé ke iha okos, iha rai okos, ita baibain ita foti. Ninia be, aumenta ne'e la iha. Durante ne'e ita komu uma barak ona. Entaun, udan-been sira tun mai ne'e ita, dala barak ita liga tuir tiha saluran. Depois, ita liga tiha ba mota, mota lori tiha ba tasi. Mas iha parte seluk mós. Iha Dili ne'e hotu-hotu fura bee. Populasaun hotu-hotu fura bee. Jadi ita foti mak bee sira iha okos ne'e ita foti hela de'it. Populasaun ita hotu foti hela de'it uza. Foti hela de'it. Maibé kuandu udan tun mai atu nia atu tama fali ba rai-laran, ne'e menus tebes. Entaun nia, aban-bainrua sei akontese, bee iha rai okos ne'e menus. Perigu liu mak bainhira kuandu tasi-been, ita iha hela iha tasi ibun. Perigu liu mak kuandu tasi-been ne'e iha ema bolu dehan intrusi air laut, entaun bee sira be iha besik tasi ninin ne'e ita konsumu ba meer, hanesan tiha meer tiha uitoan. Entaun, ida-ne'e, risku ida-ne'e maka aban-bainrua ita rezolve ne'e susar lahalimar ita atu rezolve tanba, ita presiza tekanan hira maka atu tebe sai fali buat ida, intrusi air laut ne'e. Ne'e risku tebes. Oke. Ba aban-bainrua la'ós. Se agora ita la prevene, entaun ba aban-bainrua sei akontese. Sin. Ita haree mós iha parte balun hanesan katak, ita haree iha parte balun udan, no mós iha parte balun la udan. Hanesan jeolójiku, oinsá ho ita-boot sira-nia haree kona-ba ida-ne'e, será que ida-ne'e hanesan tama ba iha mudansa klimátika ou iha buat seluk ne'ebé maka presiza atu haree? So, nia, ema bolu dehan relativu. Relativu. Agora sira fó ne'e ba dehan, pos, ami ne'e udan la tau. Sin. Imi Dili ba la kuda buat ida, imi Dili mak udan tau uluk. Loron ida fali ne'e ba, ababu taka loron kalan, sira imi di'ak ke Dili Romas, ami ne'e, sin, ababu taka. Ita nunka liu, seperti natureza, ita só bele adapta. Adapta. Ita labele keixa. Tanba Dili, ita hakarak dehan sá, ita dehan, Dili udan tau nunka, foos seidauk tau. Agora ita labele dehan sá, Maromak fó uluk ne'e mai ha'u ba, tanba ha'u mak fó halo to'os. Agora ne'e ami, hanesan pontu de vista jeolójiku, natureza ita adapta de'it. Natureza ita adapta. Ita adapta. Kualkér ita ema, tanba ita mak presiza natureza. Natureza la presiza ita. Ita mak presiza natureza. Entaun, oinsá mak ita bele adapta nia. Jadi udan la mai, ita labele obriga nia. Ya lah. Mudansa klimátika ne'e buat ida be ema bolu dehan teoria internasionál mudansa. Bele halo dala hira, se la muda natureza. Nia bele la. Sira bele hasai teoria, bele tau tan ekipamentu hira-hira, labele muda. Entaun, pontu de vista jeólogu, ida-ne'e tenke akontese. Tenke akontese. Tenke akontese. I rai-bura sei mai fali. Mas hanesan ohin dehan, ita-nia moris la to'o 100 anos. Katak ne'e hanesan siklu ida. Ezatu, siklu ida. Jeolojia nia siklu, 1 milhão ba leten. Anos. 1 milhão ne'e, ita sura karik 10.000 ou 10, ida century, abad. Ita abate de'it, ita la moris to'o ne'ebá. Entaun sei akontese. Hanesan mós uluk Timor ne'e rai maran. Ou uluk tasi okos. Timor tasi. Uluk tasi okos. Ho tempu jeolójiku Timor sai mai rai leten. Ne'ebé buat ida-ne'e siklus ida. Ne'ebé buat ne'ebé mak agora ita bele halo, dada barak ita ko'alia be liu iha ami kontuir be konvensaun internasionál, hanesan jeolójiku protesta. La konkorda. Tapi uza ida-ne'e sai projetu ida. Atu halo labele tesi ida-ne'e, labele tesi ida-ne'e, malah ada. Populasaun aumenta, tenke tesi ai. Agora, halo nusá para, hanesan ami-nia señór diretór dehan, halo netik retensaun ka, buat ida para fatin para bee tama. Bee tama. Kuda ai buras netik, ba labele tesi, tesi, ita kuda ai halo. Tanba aat de'it tenke moris duni rai leten. Labele obriga dehan labele hela leten ne'ebá. Maksudnya, ema mai ona ne'e ita tau sala, ita timoroan, la'ós ema seluk. Agora fatin laiha sira hakarak hela ne'ebá, labele obriga dehan labele, sira forsa iha kapasidade ho sira-nia sakrifísiu hakarak halo hela, halo. Agora ita mak se parte de ami na'in hira. Hanesan estuda, liu ne'e mak ami, dala barak ami hakarak tama ho universidade sira. Haree husi ita pontu de vista sientista nian. Ita haree took ba. Ita bele rezolve, sientista bele rezolve. Rezolve nusá. Muda. Sientista sira bele rezolve, bainhira populasaun sira hakarak kolabora hamutuk. Ezatu, hamutuk ita bele rezolve. Rezolve nusá. Adapta. I dalan la seluk. Ba mudansa klimátika, ba bailoron naruk, ba bee menus, adapta. Ita la adapta, ita hakarak dehan agora ita ba mota ne'ebá labele tun ona mai, ou mota ita ba taka tiha Ermera ne'ebá, ou mota iha, labele. Labele. Adapta ita presiza halo buat ruma atu nune'e bele solusiona problema ne'e. Maibé, se ita ohin ita ko'alia kona-ba udan, ita ko'alia kona-ba, kuandu bainhira udan, ita menus udan, depois kuandu udan menus bee, ita hotu-hotu maioria iha Dili, ita dehan katak maioria uza posu, fura bee. Maibé, ohin hanesan ohin ita-boot esplika, ohin ita-boot prezidente atu aumenta relasiona ho bee ne'ebé mak tun, depois kanaliza hotu ba iha tasi, depois ita laiha bee atu fura. Maibé, udan ne'ebé mak la akontese. Ka la mai. Ne'e tanba de'it nia la udan mai, wainhira sa'e nakonu iha kalohan depois akontese udan. Tanba ida-ne'e ka tanba razaun seluk ne'e prezidente haree husi buat seluk? Lae, buat seluk. Ne'e iha tanba seluk mak ida sira bolu La Niña, El Niño ne'e. El Niño. Mas ne'e la, ami la'ós iha laran, La Niña, El Niño. Kolega sira husi agrikultura, sira husi klimatolojia sira mak di'ak liu atu esplika buat ne'e tanba. Ne'e halo uitoan ba pontu de vista globál, hanesan ba ami dehan katak siklus ida be jeolojia ida mosu daudaun ona. Mosu daudaun ona. Rai balun tenke maran. Rai balun bee tenke sa'e. Ita ne'e dehan bele la iha. Índia ne'ebá agora udan boot, anin boot. Ne'ebé ita labele haree ba kestaun pontuál, iha Timor de'it. Buat ida be natureza ne'e globál. Ne'ebé dala ruma Timor hanesan ne'e masih iha fatin seluk. Udan boot hela, anin boot hela, ema buras hela. Agora, ne'e dehan saida? Loron ida akontese fali sira, ita ne'e buras fali. Tanba buat ne'e siklus de'it. Siklus. Ne'e natureza, ita tau de'it. Aumenta ne'e berarti ida liafuan atu dehan ne'e rekarga. Ita ne'e de'it, bee de'it ne'e. Husi kompañia ne'e hira. Bemor, Iramor, Cool, Aqua, sasá tan. Ita haree Waimori. Waimori, Bemori, lubuk boot ita konta hamutuk ne'e barak la halimar. Ida-ne'e ne'e. Ema agora hola barak liu. Para além de, ida be ita agora fura iha uma-uma be ita hodi moris nian ne'e. Ida fali be agora hemu ne'e fura hotu. 100 metros ba leten. Hanesan ohin dehan, hanesan ami esplikasaun, rekarga be ba okos ne'e bele iha. Oke. Ami haree agora, Timor agora sei enfrenta risku ida. Bee. Bee. Ba oin, ba oin, Timor sei enfrenta risku. 20, 30 anos. Ida-ne'e bele enfrenta. Agora de'it ita bele haree daudaun ona iha Costa Sul. Ita ko'alia dehan riku, husi sorin. Ita fura husi Suai ba to'o iha Betano, ou Biasu. Dala barak, ami mós haree dala iha Suai 2000 e hira. Fura ba bee, hetan mina. Wow, ita kontente dehan katak ita riku. Loos. Mas risku hotu. Tanba ema la hemu mina, kompañia hemu mina. Nasaun mak hetan osan. Ema hemu bee. Povu, sin. Povu hemu bee. Presiza bee. Agora bee mai husi ne'ebé? Interesante. Ami mós tenta identifika Suai, só iha foho-reen. Datu Rua. Bee matan ne'e bele suporta. Hanesan mós iha Same. Ita iha, agora problema baru ne'e nusá. Ne'e lae, buat barak, ne'e lae, ne'e pergunta, além de ita riku ba mina, ita mós iha riku ba risku ne'ebé sei akontese. Ita sei ko'alia kona-ba uitoan ita-nia risku kona-ba ita sei kuran bee iha tempu mai, maibé ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua fali ita-nia konversa. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, keta hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kmanek. Ita kontinua ita-nia konversa. Hanesan ohin ita esplika katak iha futuru, iha tinan 10, 20 mai, ita sei menus bee ka kurang bee. Saida maka ita tenke halo ba oin atu nune'e bele minimiza risku ba bee? Ida tenke halo barrajen. Barak liu barrajen, ou ita bolu hanesan bendungan, bahasa Indonesia bendungan, barrajen. Liu mota sira-ne'e bee iha. Ita haree Comoro mós iha, só ke to'o pontu ida, tanba rai-henek ne'e lakon hotu ona. Maibé husi leten ne'e iha nafatin. Bee duku nian suli nafatin boot. Loos ka ita bele halo tiha iha ne'ebá barrajen boot ida. Tau hamutuk iha ne'ebá halo tratamentu, hodi Dili laran bele distribui, distribui tanba bee duku ita bele haree ona nunka maran. Ida-ne'e mós ita hein tan, dehan loron ida ema labele hela sa'e tan ba leten. Labele kobre hotu tiha, ai sira bá tama mós tiha. Ne'e mak loron ida afeta mós. Maibé ida-ne'e dalan ida. Ita bele halo tanke, barrajen. Barrajen. Iha mós iha Dare nian. Ita bele halo barrajen ida ne'ebá. Duké bee suli aat de'it, bá hotu tasi, ou tama tiha rai okos, ita la aproveita buat ida. Ita bele halo barrajen ida, ne'e ha'u hanoin iha ministériu kompetente para atu halo ida-ne'e. Ami identifika dehan katak bele rezolve ida-ne'e. Ida, barrajen. Ida fali, ita tau hamutuk tanke bee sira ne'ebé mak iha tempu udan, tau hamutuk fatin ruma. Duké suli aat de'it ba tasi, ita tau hamutuk. Ha'u hanoin ida-ne'e dalan ida para atu hodi responde ba iha bee menus. Ne'e ko'alia ba Dili nian. Ba fatin sira mós hanesan, parte Baucau nian, por ezemplu. Iha Baucau bee ida ami bolu dehan internal kanál. Nia kanál ida ne'ebé mak bee halai hela de'it. Ita bele aproveita di'ak. Duké suli sai ba ne'ebá, bele tau hamutuk tanke ida, bele aproveita. Hanesan mós ba iha, hodi ami halo sosializasaun ba instituisaun nian, iha laga, laga maran. Laga. Laga maran liu, ema hotu-hotu uza, hotu-hotu uma ne'e taka tan hotu bee, jerrycan bee, Bimoli. Bimoli. Ita hanoin, tanba sá ita riku tiha, depois ita agora kuru bee hanesan ne'e. Mas bee iha mota laran nakonu hela. Bee suli hela. Entaun ita, oinsá para atu rezolve ida-ne'e. Halo barrajen ida. Tratamentu da água, ida-ne'e bele. I alende ohin ne'e ita mós mensiona, ita mós akompaña iha média sosiál, la'ós de'it iha munisípiu ne'ebé ita-boot temi, maibé ita-boot, ita sei ita akompaña mós iha média sosiál, iha akontese, por ezemplu, kurang bee ne'e, iha Dili laran de'it kurang bee. I alende iha ohin Ushuaia ita-boot mensiona. Iha mós munisípiu seluk hanesan ohin ita dehan iha Manufahi, iha mós, se hanesan alende barrajen de'it mak ita bele, hanesan parte de'it bele hodi minimiza kurang bee iha tempu naruk ne'ebé sei akontese mai. Ka iha parte seluk tan ne'ebé maka ita-boot hanoin katak presiza halo atu nune'e bele, ita bele minimiza, ou hodi hasoru, ita sei kurang bee iha tempu oin mai. Kurang bee, entaun ita buka bee. Ne'e mak, bee mak ida mota de'it ona. Ita labele fati, ita labele bá furu iha bee. Matebian leten ne'ebá, bee la iha ne'ebá. Ita labele furu iha Ramelau leten ne'ebá, bee la iha ne'ebá. Bee tuir forsa natureza ne'e buka tuir dalan ne'ebé mak tetuk. Tetuk. Suli, suli to'o dalan tetuk, to'o iha tasi. Tasi. Tasi mak tetuk liu ona, nia mak okos liu nol, ita bolu dehan, ita sura bee ita-nia foho ase ka sura husi nol, tasi nian sa'e ba leten. Entaun, se bee kurang ita buka bee. Bee maka, ida maka ne'e ona. Mota. Tenke halo barrajen. Mota i depois barrajen. Barrajen, ita bele halo barrajen. Bele, ida tan fali maka rai tetuk sira ita bele fura bee. Fura bee mak oin di'ak, ninia efeitu sira mak oin di'ak, rekarga hahú menus. Oke. Dependendo ba baru saida. Maibé, adianta atu responde ba bee, dalan ida atu responde ba tempu bailoro naruk liu bee menus ne'e barrajen. Oke. Oke. Ita espera katak ouvintes no telespetadores, ita-nia ulun sira ne'ebé akompaña, karik balu akompaña liu ita-nia dada lida ne'e, bele toma pontu importante ruma katak barrajen mós pontu importante ida atu bele solusiona hodi hasoru bailoro naruk ne'ebé akontese. Mas fila fali, agora ohin iha meza leten ne'e iha fatuk ida ne'ebé mak ne'e. Karik hanesan parte investigadór, karik ita bele esplika lai saida mak ida-ne'e? Oke. Ida-ne'e sampel ne'ebé ke ema foti iha be área Bazartete. Oke, ne'e amostra ne'ebé ita-boot sira foti Bazartete. Amostra ne'ebé ema foti iha área Bazartete, suku Fahilebo. Iha aldeia Fatunísio. Ne'ebé foin lalais ne'e iha konsege be buat ne'e sai ema hotu tau atensaun iha média sosiál, iha buat oioin ema hotu tau atensaun dehan ida-ne'ebá ne'e. Balun ko'alia dehan ida-ne'e vulkaun. Halo be populasaun sira ne'e hela ne'ebá ne'e sai pániku. Pániku. Balun dehan, oh, ida-ne'e ne'e geotermal, oh, bee manas ne'ebé ke saida mosu. Liuliu mak buat liafuan sira hanesan be atividade vulkaun ka. Ou ema bolu dehan gunung berapi atu mosu ne'ebá ne'ebé ema populasaun ne'ebá ne'e kuaze pániku. Saida, mas tuir loloos lae. La'ós buat ida gunung berapi ka saida mak iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ohin ami lori be sampel ne'e, amostra ne'e para hodi bele esplika. Amostra ne'e mai husi materiál anorgániku. Ne'e, materiál anorgániku. Ne'ebé área fatin ne'ebé ke agora daudaun fenomena ne'e akontese ne'e. Tuir ami-nia haree. Ne'e uluk hanesan paleolagoa. Tempu uluk ne'e lagoa, fatin ne'e lagoa. Oke. Tempu uluk ne'e danau. Danau. Hanesan Tasi Tolu ne'e. Sin. Ne'ebé, materiál ida-ne'e, ne'e kompostu husi du'ut ou ai-horis sira ne'ebé ke uluk moris. Depois akumula tiha, ema bolu dehan depózitu tiha iha okos. Depois rai taka tiha. Ho jeolojia ne'ebé ke la'o, prosesu jeolojia ne'ebé ke la'o. Lagoa ne'ebá ne'e sai lakon tiha. Oke. To'o agora sai tetuk tiha ema populasaun sira hela. Kuaze materiál unconsolidated ne'ebé ke iha ne'ebá ne'e mais ou menus metru 2 de'it. Mak taka materiál ne'e. Materiál anorgániku ne'e. I materiál anorgániku ida-ne'e ne'e, bainhira kuandu nia maran didi'ak, nia muda, ema bolu dehan mudah terbakar. Oke. Fasil hetan sunu. Ida-ne'e kuandu iha rai okos, nia bele akumula gás sira hanesan venenu. Oke. Nia bele akumula gás sira hanesan venenu. Ne'ebé, bainhira kuandu ida-ne'e hetan sunu, buat ne'e mosu to'o iha be, saida, sai husi rai ne'ebé nakloke uitoan, nia sai, nia suar sai uitoan, ema suar mutin sai desde 30 de outubro, kuaze agora fulan ida ona. Ema hotu ko'alia dehan ida-ne'e ne'e atividade saida, kuaze populasaun sira ne'ebá ne'e pániku loos. Maibé ida-ne'e akontese tanba, hanesan ohin ita esplika prosesu ne'e, depois forma ida-ne'e hanesan ne'e. Tanba rai manas demais akontese ida-ne'e ka tanba saida? Ida-ne'e hanesan amostra ne'e ita-boot sira foti husi ne'ebá. Rai manas demais mak akontese hodi suar ikus mai lakan, ou ema ruma maka bahen ba tuir ita-boot sira-nia investigasaun? Oke, ida-ne'e saida uitoan. Oke. Amostra ida-ne'e, nia kuaze, ema, ha'u tersingkap iha mota ninin sira-ne'e, nia tersingkap iha. Iha komunidade balu ne'ebé ke halo to'os iha parte sorin-sorin. Halo to'os iha ne'ebá. Depois, sira be halo to'os ne'e iha momentu fulan Outubru nia laran ne'e loron manas ida ne'ebé ke manas oin seluk. Bainhira kuandu Novembru ami sa'e ba, ou temperatura iha rai-leten to'o 34, 35. Entaun, temperatura ida ne'ebé ke maka'as loos, manas loos. Depois, além de ida-ne'e mós populasaun mós sunu be, sunu sira-nia to'os, saida, sunu rai, depois halo to'os. Atu ko'alia dehan kauza buat ne'ebé afeta ba ida-ne'e. Ami bele dehan ida-ne'e ne'e kauza husi atividade sira ita-nian ne'ebé ke ita halo iha ne'ebá. Agrikultura. Oke. Komu buat ne'e mudah, ema bolu dehan mudah terbakar, entaun nia bele tama ba laran. Ida-ne'e mak nia bele suar sira-ne'e bele sai. Mas husi ami-nia be, ami-nia pontu de vista katak ida-ne'e, bainhira kuandu tempu udan, udan kuandu tun maka'as, dala rua ka dala tolu hanesan ne'e, rai ne'e bokon didi'ak ida-ne'e sei lakon. Sei lakon. Lakon, automatikamente nia sei lakon. Oke. Ya, tanba ida-ne'e bele kauza konsere bailoron naruk ne'e tanba ida-ne'e mak kauza, afeta ba ida-ne'e hodi akontese. Maibé, hanesan ne'e, Señór Elias, Prezidente, ha'u hanoin ita-nia dada lia ne'e interesante tebes, maibé tanba tempu. I ami hakarak agradese ba ita-boot nia prezensa, nia disponibilidade, marka prezensa programa Dadeer Kmanek, hodi esplika kona-ba ita-boot sira-nia servisu, situasaun ne'ebé akontese iha ita-nia rai-laran, i dala ida tan ami hakarak agradese ba ita-boot na'in-rua. I ami hato'o susesu ba ita-boot na'in-rua nia servisu. Obrigadu barak. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho Prezidente IPG no mós iha investigadór husi IPG. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ne'e bele tulun ita-boot sira. I oinsá mak ita bele servisu hamutuk hodi atu nune'e bele hadi'a ou fó kontribuisaun ruma ba saida mak akontese iha ita-nia rai-laran. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun INL prepara ona. Entre fraze rua, governu apoiu no governu apoia. Fraze ida ne'ebé mak loos? Iha dalen Tetun, governu apoiu ka governu apoia, ida ne'ebé mak loos? Governu apoiu. Kalau tuir ha'u-nia komprende, rua-rua ne'e loos hotu. Mas ita uza tuir nia ba hanesan ba ema karik ba femininu ho feminina. Governu apoiu. Sin. Oke, tuir dalen Tetun, tuir ortografia ne'ebé maka istória katak ita haree kona-ba palavra, fraze governu kan liafuan maskulinu ne'ebé tuir loos, ko'alia katak governu apoiu, la'ós apoia. Tanba ita haree kona-ba dalen Tetun, haree ba lian ortografia ne'ebé maka ita aprende katak liafuan governu ne'e, nia mai hotu liafuan maskulinu, ne'ebé nia atu fó kompleta ba fraze ida, ita uza liafuan maskulinu maka apoiu, la'ós apoia. Governu apoia mak loos, tanba apoia funsiona hanesan verbu, hanesan ita haree iha ezemplu tuirmai. Governu apoia livru ba estudante sira. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ita kontinua ho kapa Jornál Nasionál Diáriu. Ohin Jornál Nasionál Diáriu oferese, Primeiru-Ministru Taur lamenta bankada AMP maka kritika fali governu. Prezidente Repúblika preokupa seguransa marítima no aéreu. Governu labele aproveita OG ba interese privadu. Camilo, governu la iha argumentu defende ninia proposta. Oitavu governu falla defende OG iha Parlamentu Nasionál. Parlamentu Nasionál suspende debate OG. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, la sente katak ami maluk ona ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.